Cześć! W naszej serii Astronomia ze światem głuchych powoli zbliżamy się do końca poznawania planet Układu Słonecznego. Dziś poznamy planetę Saturn. Co to jest Saturn? Saturn to 6. planeta od Słońca. Jest też drugą planetą pod względem wielkości w Układzie Słonecznym, zaraz po Jowiszu. Jego średni promień jest około 9 razy większy niż promień Ziemi, a masa jest około 95 razy większa niż masa Ziemi. Saturn to gazowy olbrzym, zbudowany głównie z wodoru i helu, bez skalistego jądra. To jedyna planeta, której gęstość jest mniejsza od wody, co oznacza, że gdyby istniał wystarczająco wielki ocean, Saturn utrzymałby się na jego powierzchni. Pierścienie Saturna. Saturna rozpozna każde dziecko. Dlaczego? Dzięki jego pierścieniom. Te piękne, płaskie struktury składają się głównie z lodu, drobnego pyłu i fragmentów skał. Są ich miliardy i mają wielkość od ziarenka kurzu do rozmiaru całego domu. Rozciągają się one na odległość do kilkuset tysięcy kilometrów od planety, ale ich grubość jest jednak niewielka i wynosi mniej niż 1 kilometr. Pierścienie Saturna są jednym z spektakularnych zjawisk w Układzie Słonecznym. Doba i rok na Saturnie. Doba na Saturnie trwa około 10 godzin i 39 minut. A ponieważ Saturn jest olbrzymi i składa się z gazu, to tak szybki obrót wokół własnej osi powoduje, że jest spłaszczony na biegunach. Jego równik wystaje bardziej niż bieguny. Rok na Saturnie, a więc jeden obrót wokół Słońca, trwa aż 29,5 roku. Księżyce Saturna. Saturn ma ogromną liczbę księżyców. Obecnie, w sierpniu 2025 roku, wiadomo, że ma ich aż 274 i wciąż odkrywane są nowe. Największy z nich, Tytan, ma własną gęstą atmosferę, co czyni go wyjątkowym wśród księżyców, bo jest to jedyny w Układzie Słonecznym księżyc otoczony gęstą atmosferą, której zachodzą skomplikowane zjawiska pogodowe. Jest to również jedyne miejsce poza Ziemią, na którym odkryto powierzchniowe zbiorniki cieczy, ale nie jest to woda, a jeziora ciekłego metanu. Inny fascynujący księżyc Saturna to Enceladus. Naukowcy mówią, że prawdopodobnie ma on pod powierzchnią ocean ciekłej, słonej wody o głębokości dochodzącej nawet do 30 kilometrów. Temperatura na Saturnie. Średnia temperatura w górnych warstwach atmosfery Saturna to około minus 139 stopni Celsjusza. Ponieważ Saturn jest gazowym olbrzymem, nie ma stałej powierzchni, a temperatura zmienia się wraz z głębokością w atmosferze. Im głębiej, tym cieplej. Wewnętrzne warstwy planety mogą mieć temperatury liczone w tysiącach stopni. Widoczność Saturna z Ziemi. Saturn można zobaczyć z Ziemi gołym okiem jako żółtawy punkt światła. Oczywiście nie zawsze, w zależności od jego położenia względem Ziemi. Ale żeby zobaczyć pierścienie Saturna, to już potrzebujemy przynajmniej lornetki, a najlepiej teleskopu. Odległość Saturna od Słońca. Saturn krąży wokół Słońca w średniej odległości około 1,4 miliarda kilometrów, czyli prawie 10 jednostek astronomicznych.
To znaczy odległość Saturna od Słońca jest prawie 10 razy większa niż odległość Ziemi od Słońca. Żeby łatwiej to zrozumieć, posłużmy się skalą. Przykład. Tu, gdzie stoisz, jest Słońce i ma ono wielkość mniejszą niż 10 mm. W tej skali metr dalej jest Ziemia, wielkości mniejszej niż 0,1 mm. A Saturn gdzie będzie? 10 metrów od Słońca, wielkości mniejszej niż 1 mm. Saturn jest tak daleko, że sonda Cassini-Huygens, która badała Saturna, jego pierścienie i księżyce i wystartowała w październiku 1997 roku, potrzebowała aż 7 lat, aby dolecieć do Saturna. Kolejne planety Układu Słonecznego. To wszystko o planecie Saturn. W kolejnym odcinku Astronomii ze światem głuchych opowiem o Uranie, a jeszcze w kolejnym o ostatniej planecie Neptunie. W odcinku kończącym tę serię opowiem o Plutonie, który kiedyś był nazywany planetą, ale odebrano mu tę nazwę, oraz o tym, co jest za Plutonem. A potem zobaczycie jeszcze jeden film o odległościach w Układzie Słonecznym. A jak ten film będzie wyglądać, to niespodzianka. Cześć!